Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin 2023 kum a kirelease Congress My Ex kiti Thai Indian movie hi ana sei u hite. A film kipar chun office sunga numei khat in jan gai tah a na atoh chu ahung kimu in, hiche pettah chun aloi ho khat in a phone a message khat ahin thot tai. Hichun amanun jong message chu aga ve tan ahile, jan gei a hiche office muna natong ho thilha hon akilhoh mang ji e ti thu ahin mudoh chun amanu jong ana kicha lheh jeng tan ahi. Hiche chung chun in a office sunga light chu ahung mit tan, amanu jong pam langin ahung doh in ahile, anung langa thilha tobang khat alam amu phat na chun ahung jam in, a gari chu tol loi a jam ding tia gari sunga ahung tou a chun, gari sunga jong thilha tobang kichat um tah khat chu ana tou kit in, aman jong hiche amu a chun akicha behseh jeng in ana peng tan ahi. Hiche nu thilmu kichat um tahtah ho chu ana bolthu ahin, ajeh chu Bella kiti nu hin mi kingaidohsah a kichendohsah ti program ho hi ana bol ji chu ahi. Hiche nia asuh kichat nu chu adongmapa in propose bol ding tia hitia chu ana bol u hi dan ahitai. Chujouvin Bella in propose bol gopa koma, nadongmanu gari a kona hung jamdoh tengle propose nabol ding ahi tia plan ana gona chu agel u toh hung bang lou ding ahitai. Alangkhat a gari sunga tounun akoma um thilha tobang chu akichat behseh jeh in akengto a chun ana lho tan. Chomkhat jouva hilai muna kona hung jamdoh a chun propose bol ding amasanga ana umpa jong chu ana mu tapoi. Hitia amanu ahung lhaidoh a ahung jamdohna a chun lampia gari khat in atan in ana lengmang jal tan ahi. Khatnu umchan Bella le loi hon amu uva chun ana tija lheh jeng tauve. Ajing nikhon Bella in khatnu ana kichatsah thilha a ana kisem teni koma video khat alha in ana vetsah tai. Bella in video alha a chun aloi teni koma, jan hia i plan gona chu tuni hin hospital sunga amani jong akingaidoh lhon tan. Hiche hin eiho phatchomna ding khatcha aumpoi, ajeh chu amanu hospital a akijanna bill jouse eihon ipeh dingu ahi tin ana seitai. Bella in hitia ahin sei chun aloinu Jane in, hiche chungchanga hi eiho iha lunggim u angaipoi, amanu akiha suhkhah lou chu avangpha ahi. Bella in ahin seibe kit in, ithilbol u, i business u hi ahi tipeh ahile, eiho jong chomkhat joule lampia ivale le gam diu ahitai tin ahin seitai. Hiche pettah chun India a kona Jane aloi ho khat in phone ahin bol in Jane koma, tuhin marriage a dingin offer li lang kanei e, hijeh chun nangho loi jong hilai muna hin hung uvin tia ahin sei phat na chun, Bella, Jane, Ufi amaho thum chu India a aloinu Sabi kiti nu koma chun India lang ahin jon uvin ahung lhung tauvin ahi. Hichun Jane aloinu Sabi in amaho loi koma, tuhin kei koma marriage offer li aumin abona kabol jou lou ding ahi. Abona kabol jou lou ahile ka business hi atohkhah ding ahin, hijeh chun marriage offer khat chu nanghon bol tauvin tin ana seitai. Hiche marriage program chu Thailand a um ding ahi tia Sabi in ahin sei a chun Bella in, keihon India culture khatcha kahepouve, ipi ti kabol dingu ham tin Sabi chu ana dong tan ahi. Chuin Sabi in Bella ahin donbut kit in, India culture hi abei abei ahibouve, apatna a mehendi nu ding, anina a lam ding, chule athumna achaina a chu marriage hi ding ahi tin ana seipeh kit tai. Sabi thusei chu Bella in kabol jou dingu hinam tia akigel laitah chun Sabi in, hiche marriage program hi phatea naboldoh uva ahile sum tampi jong namu dingu ahi ti thu ahin sei Bella in ajah chun, sum tampi muna ding ahi jeh in Sabi thusei marriage offer khat chu bol dingin ana nom tan ahi. Hiche pettah chun Bella nung langa Ufi in Jane koma, iloinu hun Bella hi ven ne, sum muna ding ahipou le thil jouse hi bol nge ati e tin ana seitai. Chujouva amaho li restaurant khat a atou uva akihoulim nauva chun Bella in Sabi koma, nangho Indian culture nachon dan u neihil in neiseipeh in tia asei a chun, Sabi in jong Bella koma hiti hin ahin seitai. Henge akhoh poi, India culture a kichen dan video tampi kahin thot ding, nahet theilou aum ahile phone in bol in kihoulim hite. Chujouva Sabi in kin nei ding marriage bol ding pa lim Bella ahin vetsah chun koidang hitalouvin, Bella in kum ijat ham khat masanga ana kingaipi Arun kitipa chu ana hitai. Hichepa chu Bella in ana kingai khahpi pa ahi phatna chun amanun jong kidang ana sah lheh jeng tan ahi. Scene ahung kikhel in ajing nikho a chun Jen, Bella, Ofi, amaho loi thum chun aloinu Katie kitinu chu ana kimupi tauve. Chuin Katie in Bella koma, na ex pa Arun toh chun hoilai muna nakisuhto hon ham tin adong tan ahileh, alangkhat langa Bella aloi teni chu alam hon in hiti hin ahin sei hon tai. Bella UK gama aum lai restaurant a na atohna a, Arun kitipa a restaurant uva neh thei nea hunga, hichea kona chu hung kihedoh hon ahi tin ana sei hon tan ahi. Katie koma ama chungchang aloi teni in aseidoh phatna chun Bella jong ana lunghang lheh jeng tai. Chukit jongleh Bella in aloi thum ho koma, Arun kiti ka ex pa hin ipi dinga mi chomkhat toh akichen ding thu hi Facebook a jong ana update lou ham tin ana sei tan ahi. Bella in hitia ahin sei phat chun Ofi in akoma, achuti ahileh nangnu hin na ex pa nagel jing nalai ham tin adong tan ahileh, Bella in, ka ex pa Arun chungchang kagel naisai poi tin ana donbut tan ahi. Aban scene a Bella amang chu ahung kimu in, amanga chun a ex pa Arun toh chun kicheng hon ding ahitai. Hichea chun Bella in Arun koma hiti hin ana sei tan ahi. Nang hi nadongmanu Monica toh nakichen ding ahitan, nadongmanu la am tia adoh chun Arun in nanung langa ahunge atin, Bella jong aga kihei ahileh anung langa Monica kitinu chu ahung tan. Bella amu a chun Monica alunghang behseh jengin Bella amai chu ana behpeh tan ahileh, Bella jong amutna a kona chun ahung kinkhang tan ahi. Hichun Bella in ipi dinga kakikhenpi ka ex pa Arun kamanga kamu ham tin alungdong tan. Amani kum khat masanga ana kingai lai hon thil ho chu ave in, tua ka ex pa Arun kagel hi adih thei poi, kalunggel kakhel angai e atin, heimil ding ana ti tan ahi. Aban scene a lhakhat chu ana che in, Bella le aloi teni in Arun chu ana vailhun tauve. Arun in Bella amu mu a chun gari a konin ahung doh in, nadamdam hinam tin ana dong tai. Chujouva Arun in akichenpi ding nu Monica gari a kona ahung doh a chun Ofi in Jen koma, Arun hu kei hijongleng Bella khela Monica kakichenpi ding ahi tia ana sei. Bella in ajah a chun Ofi koma, thipchan in kium in tin ana sei tai. Hichun Arun in Monica koma, Bella hi Zalenbunga kaloi ho ahi e atin. Abana jing nikhoa Arun le Monica twikhanglen pama akijot lele hon a chun alangkhat langa Bella in amani kijot chu athimin ana ve tan ahi. Hiche pettah chun aloi teni ahung hon in Ofi in Bella koma, ipi dinga nakikhenpi na ex pa Arun hi nagelgel jing nalai ham tin Bella chu ana dong tai. Jana Bella in ahung lhun a chun aphone ave in, ipi dinga ka ex pa Arun hi kagelgel jing ham atin, amanu jong hitia akigelgelna a chun ana imu lha tan ahi. Ajing jingkah a Bella ahung khah chun aloi tenin phone ahin bol hon in, kina dinga photographer ingansi pauvin accident atoh in ana kihasuh khah lheh jenge tin ahin sei hon tai. Hichun Bella alunggim behseh jengin aloi teni koma chun hiti hin ana sei tan ahi. Tua hi hoilanga photographer thah khat ilah dingu hitam, pung 1 hung lha le pre-wedding a lim kap phat hung lhing ding ahitai. Hiche pettah chun Ofi in Bella koma na ex pa chu seiyin atin, chujouva chun Bella jong a ex pa Tim kitipa kom langa chun agache tai. Hichea chun a ex pa Tim in chapang ho masanga magic ana bol in, a magic bol chu phatea abol lou jeh in hilai muna um chapang ho chu khatcha ana lunglut pouve. Chupetna Tim in Bella amu a chun atha ase in akoma box sunga chun alut tan. Bella jong ahungin Tim lutna box sunga chun alut in ahile, box sunga chun Tim ana um tapoi. Ahivangin Bella in Tim chu ahin del in Tim koma, marriage kigopna a dingin offer khat kala in, hichea photographer ding pa chu akisuhkhah jeh a, nangin neikithopin tia kahung sei ahi tin ana sei tai. Hichun Tim in lunghang tah in Bella koma, kahinkhon nang toh na katoh bom nom poi, tua chapang ho masanga magic kabol ji hin kaphatchompi lheh e tin ana sei tan ahile. Hiche pettah chun akom huna pasal khat ahungin Tim koma, na magic bol chu chapang ho koimachan avet nom pouve, hijeh chun tunia kipat in chapang ho masanga magic bol in hung da komin tin ana seipeh tai. Hichepa thusei Bella in ajah chun ana kipah lheh jengin Tim koma, tuhin keiho photographer lah neipanpi uvin tia asei chun, Tim in ima donbut louvin thipchan a chun ana umin, chomkhat jouva agari chu akitolin hilai mun chu ana dalha tan ahi. Hiche ho jeh hin Bella le aloinu Jane chu alungnom mo lhon tan ahile, chupettah a Bella a ex pa Tim in camera ho ahin kipoh in hilai mun chu ahung tan. Bella in a ex pa hitia ahung amu a chun ana kipah lheh jeng tan ahi. Hitichun Tim in Bella a ex pa Arun pre-wedding lim hoi tahtah ana kappeh in, chujouvin Bella aloi hon Arun le Monica koma ahung kingai lhon dan thu ho neiseipeh uvin tia adoh lhon a chun Arun in jong ahin seitan. Akingai lhon dan thu Arun in ahin sei, Bella in ajah a chun ajou jou asei ahi ti chu ana hetai. Arun thusei Bella in ajah a chun alo ahung soh in hilai muna kona ahung lhaidoh a chun bang khat a ana kitat tan. Athi mila anung lhuh got na chun Arun hilai muna chun ahungin Bella chu ahung kithopi tai. Hichun Arun in Bella koma, nangnu hi nahin dan khatcha nakikhel naipoi tin ana seitan ahi. Chujouva Tim in Bella koma, lim kakap man sum neipeuvin hilai mun kadalhah ding ahitai ati a chun Bella in Tim koma, hiche marriage program a dinga hi lim kikapna ding tampi vat nalai ahi. Hijeh a chu nache theilou lai ding ahi tin Tim koma ana seitai. Tim ahung lunghangin Bella koma, na ex pa wedding photo ho kakap nompoi tia ahin sei Bella in ajah a chun alung adongin, Arun hu ka ex ahi e ti chu ipi ti nahet ham tin adong tan ahile, Tim in Bella koma, ve in khulanga ding Katie kitinu hun iseipeh ahi tin Tim chun ahin seitan ahi. Hiche thu Bella in ahin hetdoh a chun Katie chunga alunghang lheh jeng tan. Alangkhat langa Tim in hilai mun adalhah got na chun Bella in akhut a ana tuh in, lim nakap man extra peh ding ahi jongle sum nape nange tin promise ana kibol tai. Hichun Tim in Bella koma, amasa a jong kakoma promise ijat vei ham khat nana kibol hitalou ham, phachom ponte ati a chun, Bella in Tim koma ngaidam ana kithum tai. Bella in ngaidam ahin kithum Tim in ajah chun Bella koma, kum ijat ham khat masanga natoh bom ding kana tia nang najam mang jal a neigeldoh lou hilou ham. Tua hi nang phatchomna ding ahi phat na ngaidam nahin kithum kit. Nangnu hin nanga ding bou nakigel jiji a, Arun toh jong nakikhen a, tua hi Arun Monica toh kicheng ding ahitai tin ana seitan ahi. Tim thusei Bella in ajah chun alung anom mo in Tim koma, che komin tin ahin seitai. Alangkhat a Tim in athusei ho jouse chu akigel in ahile themmo akichan in swimming pool pam a chun ading tan ahile, chomkhat jouvin anung langa kona Bella in Tim chu swimming pool a chun ahin lholut tai. Tim hi tui jep theilou ahi jeh in tui lah a akhih lutna chun neikithopi uvin tia ahin sei chun Bella akichom lut in Tim chu ana huhdoh tan ahi. Chujouva akom huna Arun ahungin Bella koma, na ex pa Tim thi ding hita hime tia ahin sei. Bella in ajahdoh a chun alung adongin, ama hi ka ex ahi e ti hi koin naseipeh ham tin Arun chu ana dong kit tai. Arun in Katie kitinu chu ahin kou in amanu khun Bella le Tim hi ana kingai kha ahi tia eiseipeh ahi ti thu ahin sei. Bella in ajahdoh a chun alung ahang momong tai. Bella in Arun koma ahin sei bena a, Tim toh hin kakikhen lhon naipoi, kakingai laitah lhon ahi tia ahin sei. Arun in ajahdoh a chun, kidang asah in, congratulation atin amani chu ana dalha tan ahi. Chomkhat jouvin Tim ahung khang tan, Arun koma ipi dinga ahilou lou nasei ham tia Bella adoh a chun, Bella in hiti hin ahin donbut tai. Eini ikingai lhon thu Arun in ahetna hile alhohsa ding ahin, hijeh a chu kajou jou kana sei ahi. Hiche pettah chun Ofi akom huna ahungin Bella koma, eihon sports fighting team Arun marriage a alam dinga ikou ho chun boina ato jeh uvin ahung thei tapouve. Tua hi eihon show bol ding mi hoiya ikilah dingu hitam tia ahin sei chun, Bella in a ex pa Tim chu ave in ana nui tan ahi. Chujouva Bella in arun marriage a dinga akou jouse chu ahung lhung tauvin, mipi ho masanga Tim in chemkhat akichoi in acting naltah chu ana bol tai. Hiche pettah chun Tim in ahet manlou kah in achemchoi chu ahung lengin Bella chu ana khah ding ahitai. Hiche chu mipin amu uva chun ana lungdong lheh jeng tauve. Chem hung leng chun Bella akhah ding phatnin Tim chu ahungin Bella chu ana huhdoh tan ahi. Tim in Bella hi aneo lai a kona ana lungset ahi jeh chun Bella alungsetna chu akibe cheh cheh jeng tai. Tim in Bella ahuhdoh chu mipi in show abolnauva jao hinte atin kipah le thanom tah chun ana ve tauve. Chuni jan a chun Bella koma Tim ahungin, kei hoilai kage ding ham, koiman kagena ding mun eiseipeh pouve, tin ahung sei tai. Achuti phatnin amani jong hotel a counter langa chun ahung lhon tan ahile, counter a toupa in, tutu hin keiho hotel sunga room khatcha a-ong tapoi, tin ahin seipeh lhon tan ahi. Hiche pettah chun Monica anu le apa ahung lhonin Bella teni koma, nangni hi akicheng jicha nahi lhon hitalou ham, tin ana dong lhon tai. Hichun Bella in Monica anu le apa koma, keini akicheng tai ti thu hoilai a kona nahet ham, tia adoh a chun, Monica anu in, Katie kitinun nangni kichen thu hi eiseipeh ahitai, tin ahin seitan. Hiche thu Bella in ahin hetdoh a chun alunghanna chu ana kibe cheh cheh jeng tan ahi. Chupet a Monica le Arun jong hilai mun ahung lhun lhon phat chun, Bella le Tim jong room khat a umbom ding lhon chu ana hitai. Chujouva Monica le Arun a room lhon langa ahung pheina lhon a chun Monica in Arun koma, ikichen jou lhon phat le nang hin kasei sei nangai ding ahi, kati dan chu numei khat cha toh jong nakihou lou ding ahitai, tia ahin sei Arun in ajah chun kidang ana sah lheh jeng tai. Alangkhat a Tim le Bella room khat a aum lhon a chun Tim in Bella koma, ipi dinga tuchan a na ex pa Arun hu naheimil theilou lai ham, tin ana dong tan ahi. Tim thusei Bella in ajah a chun alungthim a ipi ham khat ana gel tai. Alangkhat a Arun in a laptop a Bella toh kum khat masanga ana kingai lai lhon video ho chu ave in, ball a thil khat ajeh a Bella ana peh ho ahin mudoh a kona chun, Arun hin Bella chu ahin le lungset doh kit tai. Alangkhat langkit a Arun in ahin peh ball chu Bella in ave in ana imu lha tan, a imut lhah amang a chun twikhanglen pam khat a achangin ana tou tai. Chupettah a Tim akoma ahungin hiti hin ahin sei tan ahi. Atahtah a chu nangtoh umbom a kichen ding kati ahi, ti thu ahin sei. Bella in ajah doh chun kidang asah in, alupna a kona chun ahung khang tan ahi. Bella ahung khah doh chun amasanga Tim ana umin Tim koma, tujan kah a hi kachunga ipi ipi nana bol man hitam, tia adoh chun, Tim in Bella koma, kei hi nadongmapa kahi hilou hitam, tin Bella chu ana dong kit tai. Tim thusei ajah chun Bella alunghangin room a konin Tim chu ahin nodoh tan ahile, chupettah in Monica toh Arun jong hilai mun chu ahung lhung lhon tan ahi. Hichun Arun in Tim teni koma, janlhah chu na imut thei lhon hinam, tia ahin doh chun Tim in, henge ka imut thei lhon nai, atin, Bella mai chu avel velin ahin kiss tan ahile, Bella chu ahimo sesu tai. Tim in Bella chunga athilbol Arun in amu a chun ana lunghang lheh jeng tan. Hitichun phat le ni achalin Arun teni marriage a dinga mehendi kinuna ding ni chu ahung lhung tan ahi. Monica akhut a mehendi tampi ana nupeh tauvin, hichea chun mehendi chungchang thu tampi jong ana sei tauve. Monica in mehendi akinu a aumchan Arun in avet a chun ana nuija lheh jeng tan, alangkhat langa Arun umchan Bella in amu a chun alunggel anommo kit tai. Alangkhat a Bella hin ipi dinga Arun hi aheimil theilou ham tin Tim chun ana gel kit tan ahi. Nilhah langa Arun pa asakol vea ahung na chun Bella in Arun pa koma, iti phat na najinu chu jipha ahi ti chu nahin hetdoh ham, atin ana dong tai. Arun pa in Bella chu ahin donbut in, Pathen in kei koma asei khat aume, kakoma um hon phatea isinsah u ibuipi uva ahile ama chu jipha akitie, tia ahin sei. Bella in ajah doh chun amanu jong alung ana dong lheh jeng tan ahi. Ajing nikhon Arun le Monica akichen masanga alamna ding niu chu ana hi in, amani jong naltah chun ana lam lhon in, alam lhon jong chu ana kichai tai. Hiche jou chun Tim teni jong von naltah chun ahung kivon lhon in, mipi ho masanga chun Indian style in lam naltah tah chu ana bol lhon tan ahi. Hiche pettah chun Bella tola ana lhugo tan ahile Arun in ana kithopi in, hichea chun Tim in Bella chu akhut a ahin kaidoh in, akeng chu ana pehpeh in, Tim in Bella ahuhdoh dan a chun ana bol kit tai. Hitichun amaho jong lam naltah tah chun ana lam tauvin, chupettah a Arun in Bella chu ahin lungsetdoh kit tai. Chulaiya alamnauva Bella tola alhuhgotna chun Arun le Tim akitho lhon in Bella chu ana huhdoh khom lhon tan ahi. Alamchai kon uvin Arun apa chu hatna tengin tola chun ahung lhu tan ahile, Tim in Arun apa a-op chu akhut in ana sotpeh in ana huhdoh tai. Hiche jouva Tim achanga atou laitah chun Arun pa ana huhdoh jeh in kipa thu seiyin Bella chu ahung tan ahi. Chupettah a Tim in Bella alungset dan ho aga seigotna chun ahetman lhon lou kah in avel lhon a light kide jouse chu ahung mit tai. Chuin Bella aloinu Jen chu ahungin Bella koma, tuni hi break out tai kiti, mi chan cheh a torch light khat khat peh ding, hiche chu light a ngan ding ahi tin ahung sei tan ahi. Hitichun amahon jong torch ho chu ami chan cheh in ahin hom tauvin, alangkhat langa Bella in light ana kidetna ahung doh a chun Arun kitipa toh ana kisuto lhon tan. Hichun Arun in Bella chu a room sunga ana puilut tai. Chuin amanin jong theitui don ding ati lhon in, theitui chu ahin don lhon tan ahile, Bella in theitui adonna a theichang chu alol a ana kitih den tai. Achuti phat in Bella lol a kitih den theichang lahdohna dinga chun Arun in ana kithopi tan ahile, chomkhat jouva chun anahna in ahung doh tan ahi. Chujouvin Arun in Bella koma, nang le kei hi gam chom chom ipao lhon jong ikihetto lhon lou ding, jat jong achom chom ahi jeh a ikikhen lhon ahi ana tin, ahivanga chun ken nang hi kalungset mong mong nahi. Hitia asei jouva chun Bella chu aga kiss got ahile aman jong athilbol hi adih tapoi atin, Bella chu ana kiss tapoi. Hiche pettah chun ahetman lhon lou kah in light jong ahung vah tan, Monica kitinu jong hilai mun chu ahung lhung tan ahi. Chuin Monica in Arun koma, phat sottahpi a pat a kahin vet nahitai, Bella hi naloi ahipoi. Na ex nu ahi ti jouse jong kichen tah a kahin het nahitan. Kei nakichenpi got vanga nalungset hi Bella ahibouve. Hitia Monica in ahin sei, Arun le Bella in ajah lhon a chun kidang ana sah lhon tai. Hichun Arun in Monica koma, nathilgel chu nagel khel e, nahilchen nange ati vanga chun, Monica in athusei chu ngailouvin kap pumpum a chun room a kona chun ahung jamdoh in, anunga chun Arun le Bella chun ahin dal lhon tan ahi. Hiche pettah chun pam langa Tim ana um ahin, amaho loi umchan amu phatna chun anunga chu ana dal tai. Hichun Monica gari sung khat a alut in ahile pam langa Arun chu ataotho in, kathusei hi neingaipeh in tia ataotho vanga chun athusei chu ngailouvin Monica in gari chu ana tol tan ahi. Monica gari tol anung langa Bella chu ana kikhai in, alangkhat langa Bella lungsepa Tim jong gari neo a chun amaho loi nung chu ahin jui tai. Monica koma Arun ataotho in, kathusei hi ngai inlang gari hi kham in tia asei vanga chun Monica in gari chu atol hah cheh cheh jeng tan ahile, chomkhat jouvin amasang uva chun gari khat ahung tan ahi. Achuti phat in Monica in agari tol a brake chu aman tan ahile, Arun chu alengin tol a chun akijam tan. Monica in jong athimil hinte tin Arun chu aganai tai. Arun vang chu ima ana tipon, chuin Arun in Monica keng chu atuh in, nathilgel chu nagel khel e, abonin nahilchen nange tin ana sei kit tan ahi. Monica in Arun ahin donbut in, tuhin thil jouse kahechen tai, kei neikichenpi got vanga hi Bella nalungset ahin, aphatseh a jong Bella nagelgel jing ahi tia asei jouva Arun ahin dalhah a chun amasanga Bella in ana khaltan tai. Hichun Bella in Monica koma, kei toh Arun kakidei lhon ahipoi, nangni beh phaten kicheng lhon in tia asei vanga chun, athusei chu Monica in lahpeh louvin hilai mun joh chu ana dalha tan ahi. Hichea Arun in Monica nung adal gotna chun Bella in Arun chu ana khamin, Monica akigelna ding phat chomkhat pen tin ana sol tapoi. Ajing nikho in Bella in achunga thilsoh ho jouse chu aloi teni koma chun aseitan. Chupetna Arun in ball ahinpeh chu aladoh in aven, Arun haimilna dia hiche ball hi kasemang ding ahi tia ball aga semang a chun, Katie kiti miphalou nu chu amasang uva ahungin, ball chun ana sepkha in amanu chu ana kisukha tai. Katie asekhah jeh chun Bella in, amasa apat kathilbol ho asuhsa um hih jongle, tunia kathilbol alolhing pen e atin ana nuitan ahi. Ajing nikho Arun teni marriage ding ni chu ana hitan, amaho jong marriage a dinga chun von ho ana kivon uvin ana um tauve. Hiche a chun Arun chu Monica in kichenpi dingin einoppi naipoi tin lunggel nommo tah a chun ana um tai. Chupettah a Jen le Ofi ahung lhonin, Arun kichenpi dinga Monica anom tai ti thu ahin sei, amaho loi in ajah uva chun akipah behseh jeng uvin, Arun toh Monica kicheng dinga chun a in lang uva ana che tauve. Monica te in ahung lhun uva kichenna von nal tah chu Monica in ahin kivonin, chujouva Arun toh chun amani hin pahcha ana velkol pan lhon tai. Bella in amani umchan avetna chun kipah tah in ana nuitan, alangkhat a Tim in Bella umchan amu a kona chun, Bella in Arun aheitai ti chu ana hetan ahi. Hichun Tim in tua pat a hi Bella kagel thei ahitai atin, message khat chu ana thot tan, koimacha hetsah louva chun hilai mun chu ana dalha tai. Voice message kithot chu Bella in angaitan ahile Tim in hiti hin ana seitan ahi. Tuni chana nanga dinga na kahin toh ho chu suma ding ahipoi, nang kalungset jeh ahibouve. Hijongle pasal pha khat kimun lang inchen nomtah khat ana semkhom lhon tan. Tim in hitia ahin sei, Bella in ajahdoh a chun alunggel anommo in Tim nung chu del ding atia ahungdoh a chun gari khatcha ana um tapoi. Hiche pettah a chun amasanga sakol khat ana umin amanun jong sakol chu ahin kitolin Tim chu ahin del tan ahile Tim chu amasanga ana um tai. Hichun Tim in Bella koma hoilai a nache kigot ham tia adoh a chun Bella in Tim koma, tua hi eini ikilungsetna a kichen ding hitam tia ahin sei a chun, Tim in ahin donbut in hitobang chance hoi hi ipi dinga kamansah ding ham tia ahin sei, Bella in ajah a chun ana kipah lheh jengin thusim jong hichan hin ana kichai tai. Tunia Thai Indian movie Congrats My Ex kiti 2023 kuma kirelease isei u chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Itiho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha.